Tau thaj laib tus nyuj no na. Zoo nkauj tshaj plaws tus nyuj no, xim plaub na. Zoo nkauj kawg kiag lawm tsoom kwv tij na. Hnub no tuaj Loos Mas yuav laib ob tug kiag na. Tus no los yuav lawm thiab na, mus Xias Khuam na tsoom phooj ywg na. Me nyuam nyuj zoo nkauj tshaj plaws lauj. 2 xyoos ntau 3 xyoos ntau lub 12 hlis ntuj ib yam nkaus no. Tso vaj nyom xwb ces rog tsis rog. Ob tug kwv ob tug kwv tag no ne. Saib na, tso tw los zoo, noob qes los zoo, noob qes ua ntsais na tus no na. Zoo nkauj tas siab li lauj, me nyuam nyuj no. Yuav mus Xias Khuam lawm na, tus no. Leej twg nyiam los mus lawm pem Xias Khuam na, tus no yuav sab mus cab na. Nyuj thoob haj thoob khu no na tus no na. Zoo nkauj tas siab, muaj yim qhov muag zoo zoo na. Zoo nkauj npaum no na.